Sæl og blessu öllsumul, gaman að vera með ykkur hérna í dag og kæra þakki til Byggðastofnunar að hafa boðið mér að koma og halda ávarp sem að ég tók mér það bessalega að breyta yfir í kynningum eða erindi. Það sem að mig langar til þess að ræða í dag við ykkur efnahagsleg áhrif friðlýsinga. Átak ríkisstjórnarinnar í friðlýsingum og tækifæri fyrir breiði landsins sem að felast í því að friðlýsa fleiri svæði. En það kannski rétt að byrja aðeins á því hvað felst í friðlýsingum. Ég hef rekið með á það að það mismunandi skilningur á því. Sumir vilja meina og standi þeirri trú að ef að tilstandi að friðlýsa eitthvað ákveðin svæði, að þá þýðir það bara ekkert annað en boð og bönn og eintóm vandræði fyrir bæði sveitarfélagið og þá íbúa sem að þar búa. Til þess að svona varpa aðeins skýrara ljósi á það hvað friðlýsing og hvað felst í friðlýsingu, þannig að það langar mig að bregða hérna upp flokkum friðlýstra svæða úr náttúruverndarlögunum sem að byggja í grundvallar atriðum á flokkunarkerfi sem alþjóðlegu náttúruverndarsamtökin IUCN, International Union for Conservation of Nature, settu fram fyrir nokkrum árum og náttúruverndarlögin okkar endurspegla. Ef við lítum á nokkur þeirra, eins og til dæmis það sem að heita náttúruvé, að þá þar friðlýsingaflokka ræða sem að vissulega útilokar fólk frá því að koma á svæði. Það að segja, þetta flokkur þar sem að nú þarf ég að fara að hreyfa mig hérna. Þetta flokkur þar sem að skal ég segja ykkur svæði sem að eiginlega nær engöngu eru ætluð vísindamönnum til þess að fylgjast með þróun náttúrunnar algjörlega eftir eigin forsendum án aðkomu mannsins. Og hvað ætli séu þá mörg svona svæði á Íslandi? Jú, þau eru tvö, annað þeirra Surtsey og hitt Esjufjöll í Vatnajökli. Þannig að það eru ekki mörg svona svæði á Íslandi. Síðan hérna annað dæmi náttúruvætti, eins og Hraunfossar í Borgarfjörðir, margir fossar eru einmitt náttúruvætti og það eru þá einhverja ákveðnar reglur sem gildum það. Við vitum það öll að það nú heilmikið aðgengja flestum fossum sem eru náttúruvætt á Íslandi, Skógafoss annað gott dæmi. Nefnum hérna einhverja fleiri verndarsvæði með sjálfbæri nýtingu náttúruauðlinda. Þetta eru svæði þar sem að hefðbundin nyt eru áfram leið og verið að reyna að stuðla því þá að þau séu með sjálfbæri þróun. Ég nefni síðan hér á lokum þjóðgarða sem að hafa verið talsvert mikið í umræðinni á Íslandi og hvað þeir þýða. Þjóðgarðar eru yfirleitt stór svæði sem að ætluð eru almenningi til fræðslu, útivistar, þar sem að oft á tíðum og yfirlega eru leifðar hefðbundna nytjar, eins og beit, veiði og þar fram til götunum. Allt eftir því og innan þeirra marka náttúrulega sem að sjálfbær þróun leifir okkur, að nytjarnar sé ekki að ganga á náttúruauðinn. En það sem er kannski áhugaverðastvarandi þjóðgarðana er að vegna þess að þeir eru mjög stórsvæði að þá geta rúmast innan þeirra ýmis af þessum hinum friðlýsingaflokkunum. Þannig að eins og Vatnajökulsþjóðgarður, hann skilgreindur sem einn þjóðgarður, en það eru nokkur mismunandi svona svæði innan hans, eins og ég nefndi Esjufjall áðan og mætti nefna fleiri staði. Þannig að það gríðarlega mikilvægt að hafa þau í huga þegar rætt er friðlýsingar að þær eru með ýmsum hætti. Mér langar líka til að koma inn á það sem afskaplega mikilvægt í þessu og það einfaldlega hvernig þessum svæðum stjórnað. Því oft heyrir maður það líka bittur á við ef að hér verður friðlýst þýðir það þá að við heimamenn fáum ekkert þetta að segja. Og þannig var þetta í gamla daga. Það alveg rétt. Það var miklu meira þannig að heimamenn fengu lítið það að segja hvernig þessu var stýrt. En ef við lítum á nýjasta dæmið okkur þjóðgarð, Vatnajökulsþjóðgarð, þá stjórn fyrirkomulagið í vonum með þeim hætti að þar reynt að hafa stjórnunina eins dreifða og mögulegt þar að segja eins lítið minnstilla. Og þið sjáuð hérna að hér
þjóðgarðinn, honum skipt í fjögur rekstrasvæði og í rekstrasvæðinum eru svokölluð svæðisráð og í svæðisráðunum sitja fulltrúar sveitarstjórna, fulltrúar umhverfisverndarsamtaka, útivistarsamtaka og ferðamannasamtaka. Og þetta lykilatriði. Því að þessir aðilar koma að gerð svokallara stjórnunar og verndar áætlunar fyrir þjóðgarðinn, fyrir sitt svæði. En það í rauninni planið eða aðal stýri tækið sem að þjóðgarðurinn hefur og þar eru ákvarðanir teknar það hvar má keyra, hvar má beita, hvar á að byggja upp aðstöðu og svo framvegis og framvegis. Og það sem að fólk segir mér, bæði sveitarstjórnarfólk og starfsmenn þjóðgarðsins, að það akkúrat á þessum stað þar sem að stjórnunar og verndar áætlunarnar verða til sem að í rauninni mesta gerjunin og hugmyndin að koma fram hvernig best sé að stýra svæðinu. Og það eru þá akkúrat þeir sem að kannski hafa mestu þekkinguna heima í héraði eða allan þekkingu að geta leita sér hana, heimamenn sem að koma að þeirri stjórnum. Síðan yfir þjóðgarðinum stjórn og það þá einn fulltrúr hverju svæðisráði, það alltaf sveitarstjórnarmaður. Það sem formar og varaformar tilnefndur á ráðherra og svo fulltrú umhverfisverndarsamtaka. Auk áhrifna fulltrúa frá útivistar og ferðamálasamtaka. Það eru náttúrulega allar endanlegar ákvarðanir teknar. Þannig að þetta fyrirkomulag að mínu mati mjög lýðræðislegt og það tekur til þess og tillitir þess að þeir sem að búa á svæðunum koma virkilega að ákvarðanatökunni. Þetta síðan þá módel sem að við erum núna að leggja til að verði yfirfært á öll friðlýst svæði í grundvallaratriðum með nýju lagafrumvarpi sem að ég hyggst reyna að koma fyrir þingi núna í nóvember sem kveður á það að öll friðlýst svæði fari undir einn hatt. Þar með yrði aðkoma heimamanna, aðkoma félagasamtaka, ferðamálasamtaka aukin í stjórnu náttúruverndarsvæða. Þannig að það mjög mikilvægt að hafa þetta líka í huga. En mér langar þá að koma inn á efnahagsleg áhrif friðlýsinga og ég ætla að byrja í Bandaríkjunum. Hvort að það var nú í lok ársins 2017 eða byrjun ársins 2018 í Maðagjálfi að það kom tilkynning frá bandaríska viðskiptaráðuneytinu um það eða skýrsla út það að náttúruferðamennska þær í landi væri að skila 2% af landsframleiðslunni sem til dæmis meira heldur en öll námavinnsla landsins, þar með talin olíu og gasiðnaðurinn. Þetta náttúrulega eitthvað sem að er mjög áhugavert og ég hafði ekki gert mér grein fyrir þetta væri svona vikið, þar að segja þetta væri meira heldur en olíu og gasiðnaðurinn. Þið hafið fengið að heyra held ég þetta þrisvarsinnum og ég var að fá skilaboð um það að þessi rannsókn hafi verið kagnýtt hérna, það nauðsynlegt að ræða kosti og galla rannsóknar sem þessara og ég tilbúinn til þess að ræða það að ég þekki hana ágætlega. En það sem að þessi eina rannsókn sem að við eigum hér á Íslandi áhrif eða efnahagsleg áhrif þjóðgarða og friðlýstra svæða er að sýna þetta hérna sem að áreiðanlega er þá búið að segja ykkur nokkur sinnum þetta er mér skilst og byggir á aðferðafræði sem að hefur verið þróuð í Finnlandi og Bandaríkjunum. Þannig að í Finnlandi til dæmis, þar hafa menn verið að sýna fram á að þjóðgarðarnir séu að skila 10 evrum fyrir hverja eina evru sem að hefði opinbera leggur til þess. Þessi rannsókn í rauninni, eins og kallast íhaldsum, hún tekur tillit til þess að ferðamenn voru spurðir hvort þeir væru sérstaklega að heimsækja þjóðgarðin. Ef þeir vissu ekkert um þjóðgarðin, þá vorum bara hreinlega teknir út af menginu. Og það var tekið til þess hvort þeir verið að heimsækja fleiri en einn stað á Snæfellsnesinu og þess vegna tel ég nú þessa rannsókn ágætlega ígrundaða. Nú, við erum að í ráðuneytinu að láta gera úttekt núna á vegum Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands sem þá að meta efnahagsleg áhrif 11 friðlýstra svæða á landinu. Vegna þess að eins og kom fram í hér áðan, það ekki nóg að líta bara á einn stað og ætla sér að draga allar ályktanir út frá því, það nauðsynlegt að gera það á fleiri stöðum. Mér langar líka að minna á það að
Náttúruvernd í rauninni risastórt byggðamál. Ef þið horfið bara hérna á megin starfstöðar stofnananna okkar sem eru að sýsla með náttúruverndamál, að þá eru þær dreifðar út allt land. Og ég man eftir því þegar Guðmundur Ögmundsson sagði mér þjóðgarðsvörður í Jökulsárgljúfrum, eftir maður þegar ég kom þangað, þar eru tveir starfsmenn á ársbasis, en það væru 15 landverðir sem að einu þar á sömrin og þeir væru allir eða allir nema einn heimamenn. Þannig að það sem að þessi aðgerð að vera með þjóðgarð eða friðlýstsvæði sem að eins og þarna að skila bæði heilsársstörfum og skila því líka að unga fólkið okkar sækir heim á þeim tímum sem að eða þarf að segja á sumrin þegar þeir ekki námi. Nú dettum ég nú í hug, af því ég ekki búin að segja neitt brandara og ég ætla þetta ekki að segja neitt brandara, að byrja ykkur bara aðeins að standa upp þegar búin að sitja svo rosalega lengi og þá fæ ég mér vatn á meðan aðeins að reyra ykkur. Það er ekki. Bara einhvern. Jæja. Ekki veit ég hvað gerðist fyrir skjáin á meðan, en það var kannski til að þakka niður í mér. Ok, takk. Ég ætla þá að koma inn á það átak í friðlýsingum sem að kveður á í stjórnarsáttmála og gera aðeins frekari grein fyrir því. Það sem að hér um að ræða í fyrsta lagi að klára friðlýsingarsvæða, byrja á og klára friðlýsingarsvæða í verndaflokki rammaáætlunar sem að átti að vera lokið í síðasta lagi upphafi árs 2017 en ber að friðlýsa þegar að búið að samþykkja áætlunina og þingi. Nú, í öðru lagi friðlýsingarsvæða sem á eldri náttúruverndaráætlun. Það þá náttúruverndaráætlunir 2004 til 8 og 9 til 13. Síðan eru hérna friðlýsingar líka sem að við erum að líta til á viðkvæmum svæðum sem eru undir álagi ferðamanna. Þar höfum við hafið viðræður við nokkur sveitarfélögum slíkt og síðan náttúrulega þetta stóra verkefni sem að kveðir á í stjórnarsáttmálanum þjóðgarð á miðhálendi Íslands en það sérstök þverpólitísk nefnd að störfum það verkefni. Nú það maður þá spurja sig, og kannski sáu þið kveik í gærkvöldi, voru þið alltaf að gera annað? Ok, ég skal ekki beðið ykkur að réttu pann sem sáu kveik, ég sennilega svo einni. En hann var allavega að fjalla hversu hægt hafi gengið að friðlýsa á Íslandi. Og þá má spyrja sig, líklegra að það gerist eitthvað frekar núna? Já, ég vil nefna það til í fyrsta lagi að það kveðið sérstaklega á það í stjórnarsáttmála. Í öðru lagi þá sjáum við það að við erum þegar byrjuð og það búið að auglýsa núna hjá umhverfisstofnun þrjú svæði í verndarflokki rammaáætlunar. Ég að vonast til þess að það fari út til auglýsinga núna í lokvikunar eða næstu viku næstu svæði. Þannig að já, ég vonast til þess að við séum að sjá breytingar. Við erum allavega komin í gang. En mér langar að nefna fleira sem að við erum að vinna að til þess að styðja við þetta átak. Og það í fyrsta lagi þessi rannsókn á hagrænum áhrifum friðlýstra svæða sem að ég nefndi áðan og sem ellefu stöðum á landinu. Og síðan það sviðsmyndagreining sem að Hagfræðistofnun Háskóla Íslands ætlar að vinna á tækifærum sem að möguleg friðlýsing svæða felur í sér. Og þar erum við fyrst og fremst að líta til svæða sem að eru á gömlu náttúruverndaráætlun. En jafnvel fleiri svæða líka. Síðan eitt sem að ég tók upp fljótlega eftir að ég kom í ráðuneytið að það var að auka samvinnun á milli umhverfisstofnunar og ráðuneytisins og gera hana formlegri. Koma á sérstöku vinnuteymi þar sem að tryggt samspilið á milli ráðuneytisins og stofnunarinnar. Henni ber lögum samkvæmt að annast friðlýsingar sem að síðan eru sendar inn í ráðuneytin.
En með þessu móti getum við að mínu mati ítt betur á eftir þessu. Og síðan það sem að kannski skiptir ekki minna máli að það stóru ekki fjármagn að koma inn í málaflokkinn. Við erum að tala 7,5 milljarða á næstu 5 árum samkvæmt fjármálaáætlun og meginhlutinn af því 4 milljarðar fara í landsáætlun með uppbyggingu innviða sem að fyrst og fremst veitt inn á svæði í eigu ríkisins og það eru þó fyrst og fremst friðlýst svæði bæði til innviða til vernda náttúrunni og líka menningarminni. Og síðan rúmi 2 milljarðar til aukinna landvörslu og búið að eignamerkja rúman milljarð til miðhálendisþjóðgarðs. Þannig að ég vil meina það að við séum að sýna í verki að okkur alvara með því að ráðast í þetta átak. Og ég legg ríka áherslu á það að þetta hefur í för með sér klár tækifæri fyrir landsbyggðina. Mér langar aðeins að koma inn á líka náttúrustofurnar í þessu samhengi vegna þess að hluta af því fjármagnir sem ætlað í þetta hérna, þess að uppbyggingu inn við það, á einmitt að fara í vöktun á náttúru landsins. Og við erum að horfa til þess að á næsta ári komi 80 milljónir króna sem að hækka sig upp í 100 milljónir á 3 árum inn í vöktun náttúrunnar í tengslum við þetta verkefni en sem að nýtist almennt til þess að fylgjast með þróun hennar og þar eru náttúrustofurnar náttúrulega lykilaðili ásamt Náttúrufræðistofnun Íslands og bara mjög ánægjulegt að geta hendi hérna inn í þetta þessa umræðu náttúrustofurnar. En ég ætla að fara að hætta þessu, Ríki, var eitthvað tíma á mér? Þú ert alveg á... Alveg tíma? Alveg. Það slaka ég á að tek nokkra fleiri mínútur með eitthvað. Ég ætla bara rétt að enda þetta á því að það má kannski segja, erum við að taka þetta upp eða? Já, já. Ok, þetta gæti komið í bakið á mér, en það verður bara hasi. Ég held að sko, friðlýsing bara nokkuð pottjétt viðskiptamódel. Og það pottjétt viðskiptamódel að þvíleitinu til að það kemur inn ákveði fjármagn frá hinn opinbera og það fjármagn, alveg eins og Robert útskýrði svo vel hérna áðan, að það margfaldar sig. Við sjáum það á þeim rannsóknum sem að gerðar hafa verið erlendis og þess sem við eigum hérna heima þó fáar séu, að þetta að skila sér fyrir ferðaþjónustuna, þetta að skila sér fyrir byggðirnar, þetta að skila sér í störfum og ég tel líka að það sé fólkin í þessu tækifæri meðal annars fyrir landbúnaðin okkar. Sem að getur þá markaðsett sig með afurðir sem að annarkort verða hreinlega til inn á friðlýstum svæðum eða í nágrenni þeirra. Þannig að það Snæfells, lambakótilettur og ég veit ekki hvað fleira ég á nefna, þið finnið út úr því. Þannig að því sögðu þá náttúrulega líka alveg ljóst að ímynd landsins okkar sem náttúruparadís og ferðamannalands miklu, miklu betur tryggð ef við sýnum fram á það að við eigum mörg og stór svæði sem að við höldum utanum með ábyrgum hætti sem friðlýst svæði. Þannig ég ætlaði ekki að hafa þetta lengra, kæri sveitungi, og þakka fyrir mig.